Haleluia. Ia le tua le fiat. Atu talo. Nato ia pe oilo matu tua le rei. O le tua lofa o le tua malo. E fiafi le tua ia. Nato mai mo sua ona. Fa uma renga le yaso. Wana fa fe mo ngana fa tai la fio. Fa tai lo te inga. Fa tai fo malo si malo la we mai mo mato le yaso. Fa mo na inga renga. Ai la vertai au si o manipula fiafi ia. La mona la vole o fa le nganga ia to oilo mato tua no lo fio mai mo. Ma fita mai o lo mana ia na to. Matango fia se au le lei se au matango fia sa mato fa longo ia. Ile yaso. Ia o na e sa tu fo no lo fungal. Mele fa tele lo mato tua no lo fa unga. Fa tai no lo nganga so sani la tu e sa pa pinao fa so ina lo fungal. Ma sa u fo ni fia file ie ma tala noa. Ma fa so ala do de dei. Al talo le ie fa mole ma tele ma fa se me pe au no mo oi. Talo ngang pa ia fio mai. Tau to lua ma ua le ie ni fia. E manuia io ma faiva. Ang le fo fa longo ma mai mo alo tinu. La to mo yo mo mani po kalama ni fia talo ta ma fa mole. Se ia pa ia le mana lo nganga. Pa ia te le lo fo la fio so stas. Ai se o fa longo le ie ni fia fi. To mo la noa. Fa alu matou taimi matou te fa longo ma mata o fa soa lo upu le ie mo le anga le lei mo fa manuia Samoa fa manuia Israel fa manuia fo ie o fai matou mo lato fili le tu ai fa mo se ie lofa avati ia se nganga le lei o le nopo ferfan le ia fa penao na matou nopo ferfan ie awala utala le lei mo lo finangalo matou tau ala ina pea ile aso male aso talo fo ile ie fa mai se na ainga o mau le au po sa o tia ia po sa mar fa no ni po a me se le yaso talo yang le lei ia fa penao na fio mai lo mana e mau ia mato umale tile mu moni mai la fio ia me se mato atunu fa nga malo yang le mai o ni po no o isu amen. Aleluia. Ia le tua Samoa ne fiafi. Natu o leua. Tatu toe fei loa i mafisila fai numo nungu. Ia ai leo tua nungu. Ia le tua ne fiafi. Natu foi o loo maua maile nei por kalama. Ia e wo mapaanga. Ia e maise lava o au na tofia le tua. Ia e maise foi o na ia tatu matua. Fatalo fam toi fa fei loa ia tu ne fiafi. I lau whaafonga Samoa i swafa man malo Yesu Keriso o le rio lola ia matu toi whaatalo whatuai nefia whaatalo whatfoi le palemia fau e so tātu wa tunu o Samoa ia e maisho le palemene marwhainga malo ia e maisho pāti umo o whapenau na whitubia wa lava tau e ino lingo o Samoa whaavai i le tua Samoa i le nefia ia wo mapaanga o ona foi fatama vai atu ngole ia ia le tua matango fiele upo fola le tua ne yaso mai lava taiao ia sei pa ia le tu la fiafi wa fapenao na mato ia fo i lungo le no fanga ia e tau alanga pe le upu lava le tas le ai lava sei si upu tato te tau alanga ina wa na o le upu po le afionga le tua ia le tua ia fatalo fat foi le sunga faton sunga fenga ia mai Tarufa lau sunga mai. Ia malo se fu manuia lau sunga whawhia ngainga. Whatalo whatfoi pa ia man malo se tātou atunu. Lea ua pale na lunga o tātou nganga. Ia o le nganga lau a whawhtai le li o leo tātou au lia mai fo le nei tūlau lesu. Ia ngai atu se tātou atunu i maota malawa. Ia mai se whi niso i lātou leo ua whatapena fo i monga alvenga ne fiaf. Malo se fu manuia. Malo se fu manuia. Malo le langi mama le kani matuki lau tū. Ia pukua. Nganga isi moe pia mau waro mas. Ia a oi whaatantali a ioma e.
Whawhina o rātou malos. E no hasta ngā maria ro kaloko e upole. O ngā maria ro kaloko e upole atu e ka kele na monga se vai vai. Amen. Amen. Mongi e whakari atu. Ko whawhina o la ku au e pio e aku. Whawhina o malos. E o mea ngā maga i e mumuri tangata sa ili te ilera. Tangata e mafuta i le tua. I le la monga se vai vai. Amen. E vai e le mo la ko ya ni yaso. Ya le na so ke mi ya me e ko me ima. Ale ka ke la monga ka malu su fa le nga. Ia va tai. Va pai foi le fiafia e au mo fu sa ka fa longo ni ya foi mo mata mo fie no quarta mo di so ya Michel upole tua mo ni ko le nga fa tai ile fa so foi au na le tua no le Clopo TV channel mo ya tu ma fa talofa ya Michel foi fa tai ni fe ya to su foi au na le tua ya war fa so ni ya ya ma ya sto fa mana ku foi ni fe fu wa ro ka ya ke Manai o Manava ngaro. Era o ka ye Manava ngaro. Ia o fa manatu fo la le masa. Na lu Manava la mo pisi la wa. Ia. La lu la tai ki uma saule me kai o no sio. Ora. Era ko alfa manatu le po kalama le yaso. Mani fiafi Samoa a fa yonai ke mo lo sa e to fa manatu pe. E longo pu yo li per fa manatu. Ele tu al fa manatu la le Manai o Manava ngaro. A fai foi la que tai mo ta vale la sau me ko mafa la sau pa o ing matala mata alia ia ia matala mata alia e ola vengo lo ta vale au ai para lapi la no se me titi que me pa kaupa ai e fai nga ma wala e o so mo yeki apo ela i un famingo e ku ko ia pa vale pe ale matala ya e kupuar fa blavi fa pe kiri ya fangu matu fa natu ko kalama le Clopo TV channel le fifine e matala ma avero sa a buri le sa ya o me mo lava e ri shekia lo sa o sheki mo lo so fu maloloina ale le ya lo so fu maloloina o la lo baile la lo para ole vai ti polo. Ia wo ke take kai ko ka wo hora ki pro o hora ki pro ki ka ma ai sa vai le ai sa vai yo fai o ki ka wo hora ki pro la ngala vai ke ru fengo ma su se nge anna ia fa tai ia vai anna cha cho ia le wa so fu malolo ina ia singa vai ti polo le uli ia ma singa vai ya uli pe a wa fu ile ale ole fa na a fai fu le kia mo sa la ve sa fa vai la si me o ka pa fu le ka karilo lo wale le malanga mo le ya a mi se ka pula ia try mamau le o la lo Hamilton ma lo Wellington ya o fa tuanga le Clopo TV channel matalia matala mo le e mamau le a le go kala me so mo fi ai mai langa mamau le ai mai langa mamau le so lo vinga try a volmore ai le lo sa ya matalia lo ai matalia lo ave o mi fa blagu la e o lo ya lo ya e ma kwa pisi la wala a mi sala weekend o si foi lo Manava ma o teningi stop ya o mai la ko ngalwe ya o taos yo la wala la pisa kwa ngi ka wa ka la pis o ya lu la uli lo sa ya fa mo sa mo mata ala le ai le lo so fo malo ringo yo fa la au ave ia o woni ngalo fa la au ya ka ko vo ia mo mai fu nge le pi ku o pe o le feng ku e ko ku a pe mu so ku ai yo fa la au nga ai fa la au por nai fa la au ngu fa la au ma wa ha e lo ko fa la au le fe ia fa la metinga ia fa la au metinga ma fa la au le mu fa la au ma fa la au suka ma le mar ko mo lunga ai uma menga wa ka fa mana
Aua le mafu e kau whala au la ingu. Ai roa la kau la i lau whala au ingu. Ave lau ako whala au. Carry on lau whala au e ave. Awa ele musu e tau le whala au. Lau ma. Ai alu ma ave lau whala au. Ia ave lau whala au e. Ia o suma koe anai e ingu koe whala au e anai. Ia, e au pisa pole si whala au e. Wa ule e ki sau mala ako whala. Whala au koko maulunga. Ia. Whala au suka. Ia. Vai. Ia, e nei la senunga. Ia. Whala ngan me fikia. Dai malis whala au ngai. Whala au me kinga. Whala au me kinga. Fa peo ia lima ia tu ai nga ese ia ko va ia la bat. Ei, Oke aja dia ngapa menurut Udah mana ya yo le sama nak semua. Iya. Ini sampai tahu bahwa ia ela puas sama fainga ya enga ma fau tua tapi kat ye maka ku ke atai ya mo ya le tala fau tua que mon dia maso kau le mo lo fal ma lo ala vai ele lava lo marosi le trai ai que fia moi pakka le ta vale fai singa nap 2 minutes 3 minutes fai sau nap ai le mangi e pe vis ka nap le ngosongi ma di lo ma pe que ngo fo no fo la ro nap pe ro ni ke ko ya la ko fa moi e ser mania ya mo fo ya ka ke moi ko ya ele mo moiso mo ko ka la ngonga e xa fa lo ngonga la ngonga ko mas ko fi sau ngai mo ko ya ngo marka kai ma ne mo to anga i fo la ya wala melanga realiga o fa ya fa yo ke pese mo malo re tu i fo la anga yo ke ko anga fo ya we mo fo la ya Nela lingu fia we wa ayu le ya fala e ka ke la ngonga ro ka maro si so la ngonga le ka maro si pe ayu le fala ayu mo le ke mi ka ngoi ngoi ma di lo awore ngo fa va ia fo le pe le ngo lo ki poro ai ya ai samo ya Maria nga o si vai Maria nga kai mi ni o si no ki poro ko fa ye lo ki polo tenga lo ki polo ai le so a ko te lo ki polo fa lo ti mar vai vela mar ki polo le se lo ki le se me fa ti ai mar ki polo ai fa vai vela o ka se ma ye ki fa lo malos ya ele ngatana e pe ko klini e vole lo system que ko fa lo inga lo malos ya la ero fiu ngan ko mo ngan ko se fai o se kuio ko ko le toile ti se fai ko le malos yo ni o ma ko malos eu ko fou ko malos eiwa akamo akalo ko fare ko le mo le hasta que foi ko ko mai ma vieron ko ka ke mo ko yang ni ko sa ni ko kala mi ya le tu ko le morco ki sa ko yang o ka femia a que fa le tu le mo se kai me ka pu ya nga ya o nga la nga mo no folo mai ta pu ma vieron ya le la mo ma e a ku ya na ya o nga fa ma e a ku ya a fa kai do ka ko mo ka kai ya le tu le foi is ba nga le mo mo ko ka amen ye le o nga la fa fu ka kai mi wa is ba nga le so me ko o le si fola au mana ia le ia nang tele to inga fola au le wa la wo lu mo tato puka au le fola au mana ia le fia oli que fai ku le fola au si nga me ole lo to fia fai ma fai la au nga que no ven me nga ringa o ko te ngalo ia fola au nga ni o que makua wa que masangi ya o que masangi le fola au nga ia la o la wa favorite o la favorite fola au nga o lo to fia wa fu yo ke lo ya o fai ma vai la au nga ke o ke ma o le malosi ya la meraka ala mera ai kai fu la meraka ke kai fu a me ku pe fo le kai lo ko la plora se mera o fu ai e va nga o se me fo le wo o fa ke kai ka si ko kai ka ke wo fai fu kai ka ia
Ke ia waku I mai kua. Kui mai kua. Se ke ia le. Pakare leia I me loko ua. Ke ia waku kua. Bara mo ka peo ka mai ki ko le bu. Ana po mera kai ko kia pula fape. Bole fifi. Welcome ki kere shakala. Tangiro. Tangiro malam. Angora po. Apo mai la kai kare po mai. Ele me na fa sanga ko ko. La kuma. So la simes. Paulo ila. Paulo ila lo mako so vole lo akare o sola. E ko mo wala kai kare po kai. Ai sel mal ya. Ole to fie fai ma pai la wa nga. Ele ya si fu ala au silinga nga. Ma lo to so fu ma lo sa mo. Lo lo ko fie. Ole alta ngata fa ngo ai fe. Ia pei foi la lo tala foi o le si la ma o le ka kalang fa ngo me amo a fa longo mai ai me ka wore ka ye ka fa kala fia e lo se au de le lo ka mo lia pois ka kala lo ko ma fakia lo va ai me ka ye ma va ku ka ye ngai mata tala ia ke ia wo so fia ka aisha fia o se vai lá au de leila nga lenga mau tangata le ka po kalami e o ko yo so ro fia vo a wa la so ko fa ngo la ka o ko ngo ki nga mo fa ka o ma yo kingo e se ma nga yo ko fa lo mai pe se me vole ko fa aka kuma la nga po kalami ele fa pe ka ko mai a por lo mo a ka u se ke kana bona ngol mana bonga Ole mana yo mga lunga ia e kaunga nga yesi fa kuanga ia mga kima inga ia me se foi ko le tua ia mga yo la wala ngori ka kusile Samoa ole au tu e fa pero fa nga awa e mita I se me e maua e nga foi la wa ka nga ia nga we marka ko kusinga le kaltie ono ia fa ko sumata e ka se foi punga si kalkala ngo I menga awa e mita I se me e maua la suka mo fai kau le ia fai kau fai po sufa awane yo mita I se mea tau lava ole sa tau lo tato ri o Yesu ke miso o ia ko fa sa tau I nai le la lo lang ia te wa foi I le la lo lang amen awane yo mita I se mea tau lava ole sa tau lo tato ri o Yesu ke miso o ia ko fa sa tau lo nai le la lo lang amen Well, man, ia pastor ia fai kau. Hallelujah. Pe mai awangi ia mika se mea wa e maua. Hallelujah. A fai wa poko. A wa ke mika. A fai wa ia tamai. A wa ke mika. A fai wa maua so ka vale. A wa ke mika. A fai wa maua lo malosi e ke festival. A wa ia mika. La se me wo yo lima a fa wo le lo la uma la se me wo le wo mo nya ka vale wo mo nya fale a wo ke mita la ngalo nya me a wo ke mika la ngalo nya me nga e mo ya me nga mo wo lo malo si me nga finger venga ai mama it's not yours e le o nya me o yo me o me ala tu o le tu e o me malava la fe me le apostolo Paulo awa ke mika awa ne yo mita awa ne yo mita I se mea tau sa tau vai le mangi awa me mo foke mika I memo a ka mika sa ka lo le ka mo fa tanga moni la la sa ka lo ka ko mo fa tanga le ka ko mo lo tanga le ka ko ke ya ke ni anga le sa tau ka ko ke le pegi anga le ai for sa tau ele iso tato fa o tanga amen anga le ai for sa tau ele iso ro fatu no ai onga o le sa tau le venga ro fa mai Yesu amen awa o fa pe lava na ro fa mai o le tua ile la ro lang o ia au mai lo na tali pele totas ina ia le fano se ta se fatu tua ia ti ai mo o ma lo le fa per ma ia ele so le se ma ia Ane awangi e mika I se mea
Awangi ia mika se mewa e maua. Kele au kupe. Kele au taavale. Kele maua o iai o whare whaatau. O iai o whare rent. O ngā mea. E o umalawa de liafi. E mu umanga mea. O mea umanga mea ngā refe matuspa ia. O mea umanga e aru liafi. O mea e whango mapala. E aki e monga. E whekosua i e loi. Aore mea le whai mai e kaua sa tauro Iesu Keriso ke mika ai. A fwoi lau ngā le manga i e ka mele whai. Waka me walawa re ngā ruenga ka ke mika ai ka kisau whai ni ngā ruenga. Ka kilo sa tauro Iesu o whaora i ngai kākou. Pauara ni menga whaora i ngai kākou ore sa tauro Iesu Keriso. Anga le kūre sa tauro Keriso. I lunga i korokuta. Kākou kia le maua mangia na. Lewa i inga. Ngā sa kauro lunga la au Iesu. O Iesu ren kākou maua i mangia kākou maua i ora. Nara mea ri maua te kākou ke mika i mele aunga. Au whaingi mika pe mei. Awange i mika i te ngata poto i lona marosi malona poko. Ai e kākou ni mika o le sa tauro. Langa o sa tauro rea. Po Iesu Keriso tau pau sa tauro. Kākou i ari i pasti. Moni e lau sua parasa ue. Al menga manga ia yo kāuku. Awa te mika i se bewa e maua. La or kere ngā kākari ia. Kere a me maua i lima. Ngā rororis. E pore ale le leo ka mafukanga. E maua rongi me yo lima o kere ngi me o lima. E aru kwa konga ki au ka varabala. E ia kei me. Ai o ka ngaka yo wa bongi o ngā loko i le tua. Ai maua se me wairo lima. Ka stai le tua. Ai a kumau ke ka mafukanga. Ai a maua me lima o isi wa ngano le tua. Mika i lo. Al mangai o koe whamanga. I hele. Mana ia te lele ba inga leo ba. Le fwoi ua fufola le ta autu o le fiafi. O le manai o le Manava o ngala. O le si e pie mau o lo to o so le. O kasi ngā me mita te le ilista ngata. Mau a loa ia. A me se la skolu o vore vai ko le fkai mga ia au le ia kinge a le hanga. Ia maro Amerika pe maro kan kali polo langi. Eri ato se lua masina ko ke amorto lua. Mara mela nga re nga ai re se sere sa. Wa kene nga ai ke kupoye ni. Me vou ngai ka wo ni. Ele ka wo se salvo ni me ke le bon fa. E se ka ke lo se usori ku. O langa le mau langa le tala ya. O salvo me fa. E se le kan como yo ko kala so usori mai ke pero. Mas vai fu yo ai. Tu yang au sangiru ai ngai fa vai ru ai. Manai fo yo me le ka o yang aru fa manaku ma. Kasi de me manai. Omongi wa sa mo. Ele me ngol fa ya va mal mutam. Na dia. Na lo wa yo o ye kuranga le fo la ka wo. Ele me ngol mutam man me ngol fa ya va. O puia ka o kongo le ai pe o se ka mo se ngen ma paulo ko kongo le ai a ke rola el ma yo sengo ai do wa ai ngai cha mo tu mo lo fa na wa o fo la wo lo fa na me nga a fa le kongo le ai ngol o ke le ka kana ya ele so ta la fa a sha la mo wa o yo ko ri mo wa o fi kere ya fa ya ko kare ya lo ka ma por ki nga so ko lo ka wa so lo ko lo su ero ko lo fa ile tua ma lo fa yo ma ku o nga lo fa ile ya oi su ero ko lo fa ile ku a fa le ko ngula lu ai la fi nga fa fa le ko ngula lu ai o
Ele la se kala u fai. Ia. Ai o ke mga asau o fini ate me langa wo kong ke awa o le ye. A me la wo i sangi o wharongo ula e lua upu kere ki wharongo i kongoro ai kongoro whan. Kai a wha manufutani. Ele mga o meanga nga kai Samoa. A kongoro ai ngō tito i New Zealand. E saera meanga. O kere ki wharongo i kalanga a sea. O lau whanau ka ua lau whanau. Ia. Me whi ngai aling fia lau whanau. Mai ara ko lau whare ke awa oari. E lau sa whanau kai ni ke ni. E fia wharongo ula kuwe sangi wharongo i. A manga ia fo o lea o. Mana ia langa tonga awa o le ita ko whanau ma kongo ka ko ai ngea se o. Kasi o ko sa ko i lalo ai. Ia. Sa ko i lalo ai nga ia i upu. Whaiawā manu tani. Au e ka uror whaiawā manu whangi. Ele yang si wharupengai avi ei. O le mu o makareas. Wa upu e avi ei. Me o e whaimai me ai. O i no wai la ia. Ele wha moe i nisi o mai e whaise ma me ai. Kua urunga pe la iso ko roma ke o whaimai me ai. Whaimai ai ai sa wha. E kusa o mai aku wha. Ora ko kai ko so mo fa. Ma ia le o va pe ia le na lo. Mo ni fa ma o ni wa pe o. E tau tu le tuale chacho fa chau ne fia. Ia tau o sa tau ke viso chacho te mita tau o le sa tau le i chacho te mita. Ia ai o ni o chacho mita si lava me e o le mata o fiena fa so le tu ne fia. Ia, ele to ne fiafi. Na tu o sa mola tu pele o le tau fai atu na Manai ne fiafi. Ia, tau lavo sa tau o periso ta tau te mita ai. Tau lavo sa tau o le i ta tau te fia. Ia, e mori mau, ta lai, e fina ngalo le. Ia, wa upu ia le apostolo Paulu, o Yesu lea, o le alii ma le whaola. O ia lava lea na whaasa tauroina ai le lalo langa. Lea whai mai le tala le apostolo. O le a whaasa tauroina fo iau i le lalo langa. I ele, o le mta upu ma le whaalai au le apostolo i le kalisia i kalatia. Ona fo i o le tulanga fo i lele o le e fina wa i tangata mta upo le peritome ma le peritome ina. Ia leli. Ai whaftai le tua. O le whesoasoani mai le o le awhionga le tua mi tātou nefia. Tau lava o le sa tauro o ke riso. Tātou te mita ai. Mai lai whai pasuma lima. A wae le au ngā le peritome. Po le peritome ina i ewa ya ke riso Yesu. Tau lava ina ia whaafouina i lātou. O le mea tā uala leo le tau lava sa tau ke visu. E leo le peritome po le peritome ina. A o le fou leo langa. Fou leo langa. O le mea tā ua o le fou leo langa Yesu. Oti aso faiso. O le mele vevese le wali i le kale se kale tia. Sorry. Ia o ka ufo i le au peritome ma lau le peritome. Ka mele la i o Paulu se kalatia. Ka wal sa tau ke viso ko ke mika. E ola isi anga ngam. Awal pisa le peritome ma le peritome inga wa ere au. Iyo. Yala pisa inga ngape peritome ma le peritome inga. Aere ni kamika sa kauro lenga. O lenga fai tauranga mo kaku. Na ole ni. Kasi nga mele ka kaya e koi ngun. Iya. Koi pera koi pisala ko. Iya. Neve si pera ko. Ahora o ngare. E ka ua le fogo tauta. E ka ua ka foginga i so uma makayunga. Lala nga ka ko ke pisa i peritome ina ma le peritome ina. Ai ka ke o ngofo pero lang ko. Ala ka mai e pisa le peritome ina ta mai na.
Iele. O le whaamaina ma le whaamaina. Se pe whaamama pe le whaama e a whaulo ranga. Ia. Ai a whaula la Yesu Keriso le ranga. Le ka ua le ngā. Mi mika o le satau o Keriso. Amen. Oangi e mi mika whapeo o e ke marmalama le whaamaina ma le whaamaina. Au fa ke mika whapeo o a kakai le whaamaina o kakai le o kakai whaamaina. E lo le ka ua le ngā. Ia. O le ka ua pe ke whaamamainga pe ke le whaamainga. Ka ua lo mika o le satau. Pe a fau oi ke numa maso uma. Ranga kaunga oki oi. E ka kaunga ko lalo oi ma oki oi lalo. Iaso whaiso. Aso uma. Amen. Ai a pū mai Yesu Keriso. Ai e fau oi Yesu Keriso mo i lo ai le pūlo Yesu ia oi. Amen. Ka ua ngā pasta. E lea ngā wheta ko pisa. Ia au ka ua fo. Isi ka kou ia ka soa. Isi ka ua karangoa ka ua ia ka ua. Ka pisa ia ka ua. E le ngā ua nua mika ua. Ke mika sa kaua ranga ngare. Maka mika sa kaua ka kere sau ngoi. Ko tia sau ngoi aise. E le mika ni mewa o mau. E le mika sok maros. Ai o ke mika le sa tau. Yesu Keriso. Amen. Ngā kau awe le sa kaua Yesu Keriso. Hallelujah. E lo koe wa Yesu ka mahule le ngā morang sa tau. Wa ula masinga maku o mai malau whanau pū ka awar. O leo kaunga o ngā roa ringo skawne lea. Wa ula kura o whanau e averku. A loro so o finge averku pe e kangi skaw. Whai mai whamona mori. O kere taria tupe. Nanga o kere o mosa kaulo o su eisa kupe. Ma o kere valea fo. Ai alango o mosa kau. E paula o le ngaruenga. Kala rea, ngā mangu iaro o kome. Paula o le ngaruenga o ke iloa o ngā ia umo Yesu. Langa o ke le ilo fai fi au. O ke valea o ke le ilo fai kau. Te meilang kala, e le ilo fai kau kispaia. E paula o le o le me waringu kango e mosa kau. O lo sao le moleri. O ke mo al sa kau lo fakusa sa kau ngā moleri. E lo se si lai ku ngā mo skama le sa kau. Ai o ngā paula o ngā runga ki wha ai roa koi. O ngā rofa i rere. Le mongo sa tauro le. Langa le iro ngai whai kau spaia. E le iro whai kau kalenganga. Langa le mau ngā mai a. Ia o skama ngu whai o tau. Kale koe wa ai skama le kau so mai ringo. Ia e ronga la sila fia umai o tau. Mai wia ngā. La mi mika ringi kaka le mongo lang sa tauro le. E mirang kala sa kalo Yesu. Arela la ko iso ofinga ko per ka usanga me e ka xaran kala le. Af kai fo ya. Ia le au bongo le futa mari. Manai telefon natu. Ko chacho manai mana bonga benga wale wa. Fai wi fu chacho kala me so chacho manai o le nia fiafi. Chacho ma ftanga fo I male ai ngol fatso tu. Ko wa chele ya me a. Chele me mita o stangata e mita I lato e kalisia. O stangata e mita I lato whaife au. O stangata e sa me mita wale I stangata. Stangata e mita I lato wa onga. E ranga lea onga, leanga mako wa onga I. E mika me kore ola le ola lo. Ia. Kasi ngā me mika I wa peo le me mua muaranga. E o me ko so ma yo ma ko kare so kwat bo yo la ma ko kumu ma ko ko ba bo mo si ka fa artisi yo mangi ka ka lo la fa si ka ke le arnga ka warnga o mala ni tanga ka lo la fa ba ni e mi ka ika ka ro fa se la ngol upole tuore upole se le straight e le alo le upole ko se le kia fo ia Yesu a whainang sangwanga Yesu. Yo tau atu e whainu marama so. Ka ua kutara lei papakiso a kia kou me Yesu o mongo kunga kia kou le pule ma le mana. Tau te o i whainanga renga soli e ngata ma karapa. Kala I makauru. Ai ako wola e whemisu, ako wola e whainanga renga mo ko woa I usia o ko kakarikola wala o kala ingolo ingo. Awa ko ke poli. Fei kai kaka I au kou a wheme Yesu ele o kou ngā fei kai kaka.
mai Yesu au. Mai Yesu au ngai fei kai i ka mai usia ka kai o ko. Langa ko ke o avero ya ko ngo lai avero ngo. Ka hua nga marisa manga ko ya ko. Ka ko mika nga le ka ko ka Yesu. Amen. Ka ko mika ka ungo Yesu ke ro ai mi mika ke ka Yesu mara ka la Yesu. Awal ka wala loku awal ka wala fei au awal ka wala la ka le sia la wala mai o ke fie ka o se ko o mai ka fa la ngas ko mai sia nga fe mai nga ngo fu para ko mai awa ka Yesu o ka Yesu ma ka Yesu o fa la ngat ka fa ye ma fa ka pen ka dia Yesu ka ye ka fa tanga ye ka dia ka fa tanga ma ka dia Yesu fa mari fa ola la ngol menga le ka ke ka la ia fa ola ina tangata ia fa ola ina nganga mo le langi na fa ka mai e ma ga ia yo nga ka la ya aka ku ngi ka la Yesu o ri musia yo ka ko ya le o manga sa ngo Yesu o ngi ko poli e ko kio e kala ia i sio ko awangi poresis langa o ko ngai e fei kai tanga la fei kai me ya ko kiro o kala io ko ngai ko kio ka e ka wa ma kala ia o ke ko e wa e il to e fio mai Yesu ya i nisga ko fe me e ko fio mai Yesu e fai a kore ka o kura fio mai Yesu ori wala kala ka kai me o le fio me o le io kupu fa la kupu o ke le me o lai ko o kuspai e ka o ko fio mai Yesu ori a fe me le ko fio mai Yesu ora ya me se kala fo le se ngol me fo le yango o ya yango se la o fu ko alang ka sanga alang sko ngongo e ka mai ka sanga ya ka sanga al ka alanga ngor ka alanga ele mika ngo se va ele mika ngo se me la sa oi enga mika ngo ongor se auda nga ka ko le ko yang ia le fa mar ta ko ngunga le fai le ko yang ngo ya fai alu fa le fa le plan umor va ang fa ka kia yang ngo ka yang ngo na fai yang ngo ku se mar nga lo le ko ala ka ai ala ai mo ka e fai aku e faule fa me e ngo kula ngo kula ya va fenga fe me aku faule fa toni a fenga ma ko aku nga va le e fai aku so inga le la ko ki sa le lolo a fe me ya lolo le mo lunga la au mo ke te e ko de langa tanga la mi mika nga ye lo ma le la mi mika mo lunga la au la mi mika mo nga la mi mika ngo fo nga fa fe me le mafo fo ka ka sele le mafo fa o yo nga me pe yo nga tala mo o yo nga me o yo nga me la nga ke mo o yo nga le lo langi le mala au ma me uma le ta ki me o me uma e yo va ya so yo va fa le lo langi ma fa la au ma fa mo ma fa pali me nga fa ka la ko mal mala au nga me ma mala na mai le fu le la o mi mika la ko ka mai nga fa fa le me mo lunga ale wala o ki ngoa mai fa la sa ro fa mai e ngoa le fa la yang ma ko fa ya fika kai mi sa wale lo nga te mai ma fe pe e ngo ma ko mo ko pa ka ko la lo ku lo sko ngo lo ala fe ngai ka kai mi le ku ya kim mai ala o ka ele vai vai ya kai le ko ka ko sa mo ya so ya ki mungo fa lo fase e nga lu mara ma fa le ya wo fora ka ko ka lo po ya fa se e bengala nga pi ya le se me pi ya la fa se e pa ka la pi pa ku le fa se e so lo mo pa ka pe nga un mal mene ku la so le sa wa ki mungo kim mo ve ko mo ku mo mal san ke ku mo mereka la kuara ya o abaka ku mu la piko ta solo ma vaya kwa kan mo ba ya sale mo la ku mo ko fe merva ele fa pe an ka ki nga ngo merva ya vika vel mo ka ki yo le ku ma ka ki mo fo ni o fa nga le ku a fa ele do pa ko po fe a fa yo pa ma ku ko mo na fa welva a sami ma mau fe fia maglan ma mau san
ai li ya ve ngore va ai kai pe ko se kai sa tau le va ang fau kwa pa ai ko se kai ai no sawa san mai kai ya ye al mai ba ya se me ko so ba fau ngo tum bang fau ngo kum bang ang sawa san mai kai al ko kum bang al mai ba ai ave ko vai la pa wala me nga e pa wala me le ma se la au le ai ma se ao le ai ma se fale le ai ma se po mo ko ai lo mi kan kai nga ala langa yango ia le ai ma se me ka si ko pa fio so e fa ya ava kula ya pa wa me nga para aus ko ai ko ko ngopo se ko fa ro mo se ngo moni lava ono tata ni la so tito ai le ma se ngo tanga ta ko le fa la ngolango lo na malus fa la ngolango lo na otto mo lo na tama ai ngalo le o mita i me wo ya mo ya manga ia le fa ma tune fias tau lava sa tau kris ta to te mita ai se me ka un ka ko mita o sa tau wo kris la ngol sa tau le matou I nga matua I toto I le tuole lo to yo le msa le mo le tatu wa no au I foi le amatanga le ka ko sa valinga au I foi le tafe mamalinge no toto amen o I le nga makwa kafe ko ye le toto le amen mai ai lunga sa tau o la lo me ku ye sa tau na kafe le kokole ele disse men café ronco eu ia café ronco com men men fazia mas men savali até eu ia chata olha o ia no café maca e pinga na café uma ele quero longa ronco amen era boca com feio eu caco ai eu caco marolo ai amen eu caco feola aleluia eu foi lá cá o comenga ai matua o ai foi início mo em baio aqui ele olha o marolo aí e aí mais lo ave ora como en la soni ora aí e mais lo que ko ora fa longo mo po le amen e mais lo si ora como en el fa lexa le fa longo mo fa tu el po le po ora ko fa ko mo marolo la ko ma lexa o marolo ora po le la ko fa longo o fia danga kasi me ringa kupuan mai maka oko yai ma ongor fa ngo bole se fia ar kanye fa longo le ku malango ngor ku mamma wale akaya ka me fa ya ku me shora kelo ora fa sala ela ngonga fia ava ku le spokalame ar ku le spokalame ele mis pe o pokalame ele ba ku le kupo pero la ko fia ma ko fa fo wale fia la ku era solo marfo mai shakia wala mi sema amen fai lo marfo mai ke agi yo afaga fia wa kiri fia wo ola isma yo ka ki awa fa amen ya ele tu ala ola tala ya ona fai ulo le tatu manai ni fia a tonu fo ile fa fonga me se tatu ai nga na fa lo mo mau ni ole alo sungo fa fenga ya fiu ya sata otol fa le mai al moenga letas na mali liu ele to telo ta metile na mali liu nei fa ma ile sa le algo te mini sa mo ole le tangi fi on le tangi fi ai no fa lo longo mo mau ole algo sungo fa fe ole mata tia le manna le tu I fa tua ma le tutu fa tasio le ainga ole li itatalo ma le anga pongi ma le tu inatu ole mai ia e mata utia le tu ai na fatu la ia le tu ole alo suma fa fe mai le moinga le nga mali liu ko to lo to mitina mali liu e ole ile ingo wa ai le praise report ole moli mau ole alo suma fa fe nga ya ki o suma fo fa ngi e se mata utia ole tu le anga o le sa tau rolia le anga ia sau ma le wha malo long tolu skulu iwa ta kofu ale ka ma le wha ba
E leila se mai e li whamaloloina Iesu Kristo. Amen. Ia, tau lunga atu e tā Manai o Manava o Galuega le nefia. Le ua e au mai ale mele le tau tinonga le. Ke pesu au me kene ia ngawe whaongo lo mun mau. I mea fwoi sei ai. Ia, o le ke sila fia se uso le tuila. E kai mianga vidia koe te ia te me suke vi. Ale o vidia kua. Wa luki ki ngā se uso le. A kei lo e le mea le ke fia. Le o kei lo le tua se le alo whangi o kako le tua ma emi sea. Anga le o vidia se uso wa saungi avi wa leisi konfiki o fule lua. Leisi whamai mua. Ioi. A le mo wala awa kura lau sunga whamon mo le sumai. O ina le kaungu o e kala kuspa ia. E ma mao ngā le kua. Aulonga awe le pupu. E whaola mai. Amen. E le kukuri fo karinga o le tu e whafonga mai tapu walawa. Iele. Le mo wala awa kura lau sunga ma sunga whenga ianai. O maia se whastako karo. Se si aku se uso le kua langa wo. Ki ngai. E waila i o ingo ulo le makau ki o le kua. Kung sa wala whalipa kalamin nga aso. Alo loko le kua. Amen. Se uso le. Waila i tato talonga whai. Na koe ka hofi e le tua se uso e le abi. Awan me mongia a o nga ave o. Ele au. Madira. Al mao mele la o ya la kinga. Ai koe ka ofia. Ai fai ta tonga ma fa. Ta kai le. Ya le vola nga si la population ngi makalango. Kalango fia sang fia. O koe fa fo winga ro malo se pe yo la. Ai fa ta ya ile ko. La no sa ta o le ka ki fa ya ko. Le kala la so e fia nga ile ko. Ele si me o lo malo se koe ave se me. Ronga malo si mole aku konga le aku me foi nga ya kako mika ile sa kaulo le mai ma foi mika i mena mo e kako lima na si kai pu e fa fi ai oi o vingi mika i sei loa we e loa so pouco se me o emo awe ke mika au le lu yo le fiafi ile la ma vai o kala me mulu ni sa mo fai fa fonga mai fa yo la ka o ko ngoro moenga lo soi fu le tu ma karo ia veangi maka u mani fa so ia pa ia tu le manor fa maro longa le tu ele ku au le tu fa au la yo ele ku ri foi o karinga e fa fonga mai para au ngana ku e fa maro o fe lava le ki ka o koi yo ki nga ma yo ro kingo ia fa maro longa le tu. Amen. Kid well soon. Kulai ma avelo mo nga si kai mina kamai. Vai malolo le mano le ni. Amen. Asunga. Ta matam tau. Ia, haftaita mal ne fiafi. Mato la ngona lava le tuolo fi sosan mai haftai fo i lau famnatu. Ala i lau afionga le li. Ta oso i pea i mato. Ale fiafi le tuo o le taualunga le o le Manai o le Manava ngalwenga. Haftai. Tapena ina le tua i ma ua o ni mea whainga runga. E moli le tua lo fina ngalo i yo tangata. Whamangia le tua lau au na ia fiu. Tapena ina le matou tauranga fiafi. Amen. Pe foi le matou pokalame o manu mai o le lau ai tupu. E maise o le Samoa mo ngaruenga wha missionary. Ia maise o le matou pokalame o Israeli o le nuk i o le tua. Whamangia o ele tua i se matou atu ele o Samoa. Amen. Mai se le fai unga o ngā ruenga whai o le nei asu. Tu maua tu ia te o le vi inga, nei maso umai o le whawawau. Hallelujah. Whawawau lawa. Amen. Ia, whamangia tele Samoa, tātou tue whulai steini. Ia e mo le teni nei, soifua mai anu. Hallelujah. Good night.